bakunzi ba Banana Pictures ni Joe de 86 promoter turi kumwe na Pate no cameraman tukaba turi kumwe n'umuririmbyi Atera Duga ubu sinzi ko musazo muziki cyangwa aki presenter bishasha mu underground bitema safi man biura komesha nta kibazo sawa mbona kubaza kabazo kawe yego mutwaza nitwa bande je nitwa Drama on the beat jate amudera yeah. Okay, mwaje kutugira kazina mwumvise muri drama on the beat. Drama on the beat. Murizi wacu witwa Drama on the beat. Mwazumvise? Sawa wacu twumvise bivugwa ko muri ko murakora indirimbo shasha. Sinzi ko bibigwa ko tutumenyeshika twari biza twarabizi zigo imeze gute zigo ikanze gute utubwira cyangwa abakunzi ba Banana Pictures. Bakunzi ba Banana Pictures ni wa undi nyene umurapa atigira ananirwa omucankuzo muko yavuze mugenzanje akamaze ibibazo yabajije ngo indirimbo igeze hehe cyane mwarakoze ntimwakoze indirimbo twarakoze iri mu nzira turindire gutanga igikorwa nk'abo muri groupe iwacu ntibyakunze ko tubonana bose ngo tuzanane ariko hacitse mwabaserukire nuko sawa none muririmbyi wacu wavuze ko umuririmbyi bamwe basaza batabizi sinzo bakuzi ba Banana Pictures wodwa akapera kindirimbo kana kabira twumve nawe impano ufise ndashobora kubaha indirimbo yitwa Toka Shetani Toka Shetani ntabo bacu kifise ko Shetani Toka Shetani waraneshejwe Shetani shindwa kumbuka mwanzo ulipo shindwa Shetani toka kuko ni wawe ntagitoka twahawe ububasha bwo guhonyera umwasi Satani abubatse kidufise ko twebwe turabana b'Imana sinzi ko nashaka ko agatero kamwe benzi nta kibazo gira nibo Jesus my only one there is no one like you you are my number moja mubona bonye ngaha kwisi nta numwe ryogereranywa nawe you so beautiful everything is going all right kuko niwe mucumurikira nibuko mbataragiye no mabi I don't fear but ture tamba ni kumwe nkawe Yesu nkorera byose Yesu ningira byose Yesu uri nkinzo yanje nano jana gufise manega nuko bakunzi ba Banana Pictures murumva ko umuririmbyi wacu aje atavyoroshaga mu ntara yacu ya Cyanguzo ndetse azoba ari international mwari kumwe na DJ Jordan 86 comme promoter na cameraman Pate no muri Banana Pictures bye. Tutu drama on the beat.